Þetta er þátturinn frumkvölar og ég heiti Elinora. Hjá mér í kvöld Fíta og Burkni frá Geosílika Æsland. Verið velkomin. Takk að þið. Nú ætlum ég að byrja á ykkar bakgrunni. Hver hann? Hversu langt viltu fara? Bara, þú ræður. Ég er fættu upp alveg í Palestínu, kom til Ísland 16 ára. Var alveg mjög lengi að berjast við því að klára menntunum mína þegar ég kom 16 ára. Þar sem var ekkert, það var ekkert beint svona móttöku fyrir aldurinn sem ég kom á, fyrir útlendinga sem hafa ekki íslensku sem móðurmál. Þannig ég gat ekki fara í menntaskóla beint og setjast með íslendingum og lært íslensku og ensku og alveg eins og íslendinga. Ég hafði svona öðru sér bakgrunn og var alveg lengi að berjast við það að sýna það sem ég hef, ekki það sem ég hef ekki, sem var íslenska á sínu tíma. Þangað til 2007, þá byrja Keilir. Háskólabrú að auglýsa nám sem heitir Háskólabrú sem brú milli háskólar og menntaskóla fyrir fólk sem mistu af tækifæri að klára menntaskóla. Þannig ég fór í það og þar byrja lífið mitt, myndi ég að segja. Klára háskólabrúin og fór eftir það í háskólanum. Það orku umhverfistæknifræði. Kláraði það og svo fór ég og Burkni að stofna Geosílika eftir það. Já, en þinn bakgrunni Burkni? Já, ég fættur Reykvíkingur en fluttist út á land og úlst svona upp á Flateyri og til ég var svona 13 ára þá fluttum við aftur í bæinn og síðan ég fór síðan í stúdentsprófi af eðlisfræðibraut í MR fór síðan í Háskólan Íslands og kláraði þar starffræði á eðlisfræði og síðan tók við ég var að vinna í nokkur ár hjá Díkót íslengri erðagreiningu og síðan við svona ýmis forröðunarstörf og síðan svona eftir hrunið þá var ég ég var atvinnulaus og þá datt mér að setjast aftur á skólabekk og mér fannst þetta vera spennandi nám sem Keilir var að bjóða upp á svona með leggja áherslu á svona jarðvarma og endur nýjanlega orkugjafa sem ég hafði áhuga á og þannig ég bara sló til og skellti mér í aftur á skólabekk. Það var svolítið sérkennilega reynsla vegna þess að það alveg ótrúlega hvað kennslu aðferðir hafa breyst. Þegar ég var í háskólanum þá voru ferðatölvur ekki bara voru alveg fáheyrðar og það var bara hvað kennslu aðferðir og þetta hefur allt breyst á rosalega mikið á þessum tíma en já síðan útskrifast ég með þýtu úr orku og umhverfistæknifræðinni og við stofnum síðan saman fyrirtæki út frá lokaverkefnum okkur. En hvernig kviknaði hugmyndin að Geosílika? Segðu mér svolítið hvað Geosílika? Þetta kviknaði upp þegar á meðan við vorum að gera lokaverkefni þá fórum að rannsaka kísil betur og lesa meira áhrif kísil á líkamann og fórum að skoða tölur hvað við höfum mikið af kísli á Íslandi og hvað ekkert gert til að nýta kíslin og eins og lokaverkefni var að skoða Reykjanesvirkjun og þar fellur 8500 litrar tonn á ári sem hægt að nota til kísilsframleiðsla. Þannig þetta var alveg sokkarandi tölur að sá að það ekkert nýtt, ekki nýtt. Þannig á menn við vorum að vinna í lokaverkefni og ákveðum þá að við ætlum ekki að skila inn BS ritgerðin og svo þetta búið. Við ætlum að finna aðferð til að nýta kísilin, framleiða kísil og nýta þessi affallsvatn sem ekkert nýtt. Mitt lokaverkefni snerist hreinsun á svo kallum feldum kísli, það svona kísill sem fellur út í jarðhitavatni. Svona það heita vatnið í Reykjanesvirkjun, það er ekki hægt að nota það til orkuframleiðslu
vegna þess að það er svo mikið vandræði með kísilútfellingar hann stíflar, allt og það er eitthvað að gera við það hann er öllu affallsvatninu virkjurinnar er bara fargað í dag sko. Okay. En ég var að, sem sagt, að skoða vissa aðferð til að hreinsa kísil því að hann verðmæti kísils fer rosalega mikið eftir hversu hreinnan er Já, þetta er svona ákveðin hreinsun aðferð sem má segja að hreinsi átt steinefni úr og skilji kísilin eftir síðan og verkefni fýtu var svona hún var að kanna hérna, áhrif jarðsjáar það er hérna, vatnin sem kemur upp úr borhólunum á Reykjanesi það er salt, svona kallað jarðsjór hún var að kanna áhrif þess á hvort það hefði bakteríu og sveppahemjandi verkun vegna þess að nú vitum við að það þrífast engar hérna skaðlega bakteríur í brálunni það þarf ekki að setja klóri í það eins og í sundlugar það greinilega eitthvað í jarðhitavökunum sem kemur veg fyrir að svona skaðlega bakteríur náu sér á strik og við fengum mjög jákvæða niðurstöður úr þessina rannsókn í samstarfi Matís sem gerði þessi gerðlega rannsóknir frá okkur en svo allan við erum ekki, þú veist, við erum að halda áfram með rannsóknin og að og hvað það? Er þetta kísilin eða vatnið, er þetta saltið, hvað það í þessu vökva sem hefur þessi gerðlu hemjandi áhrif? Já. Og það er ekki semast komið á reynd? Nei. Nei, en vökvun eins og hún kemur hefur þannig áhrif, en hvað það í vökvan? Það er ekki komið ennþá. Svo hérna, hlutaverkefni fýtu var líka að og hérna, hver áhrif kísils í líkamanum var sko. Og hún var, fór að segja mér frá þessu einhverja greinar sem hún hafði verið að lesa það væri nöðsynlega defni fyrir líkaman hann trúði mér ekki lýst þetta var bara eitthvað rugl síðan fór ég að skoða þetta sjálfur þegar ég var að atoga hérna hvaða kísil afurður fyrir að gefa hæsta kíluverð fyrir kísil og þá googlaði ég þetta og þá sé ég að það verið að selja rosalega mikið af fæðubótarefnum sem innihalda kísil. Þetta er oft bara vökvi sem inniheldur allt upp í kannski 12 grömm í 500 millilítrum af vatni af mjög fíngerðum kísli. Þetta er svona kísil er kísildíóxid og svona feldur kísil hann er mjög hérna smágerður, þetta eru mjög litlar agnir og hérna líkaminn á mjög auðvelt með að taka upp kísil á þessu formi þegar hann er svona smágerður sem er akkurat frá nesjavellur þegar ég fór að skoða þetta betur þá segi ég að rannsóknir frá 1970 þá var fyrst byrjað að rannsaka hvort að kísil væri nauðsynlegur í líkaminn þá sýndu rannsóknir sem voru gerðar á rottum að kísill er alveg lífsnauðsynlegt snefilegt í líkamanum það gegnir mjög mikið hlutverki í réttri myndun bandvefs og verið stýra því og hafa mikið áhrif á það hvar líkaman kemur fyrir steinefnum í bein til dæmis eins og D-vitamín virkar já, eins og D-vitamín gerir til dæmis menn að séð og til dæmis rottur sem fengu fóður sem hafði engan kísil þær feldur þeirra var strax mjög svona óhjálegur og þær fengu mikla beinþrýningu sár greru mjög hægt og illa og klær og húð var líka óhjálbrið þannig við þetta spenda til þess að kísill væri alveg mjög nöðsynlega demna og svo hafði menn séð með því að skoða hérna skoða hérna með sérstaklega tækni hérna svæði þar sem bein er að vaksa hratt, beinendar þar hefur alltaf fundist mikið af kísill sem er svona á þessum svæðum sem er mikill binnvöxt og síðan hef ég lesið það var að gera klíniska rannsóknir sem staðfesta þetta að aukin í kísilinntaka hún hefur mjög hérna góð áhrif á heilbrigði húðar
hárs, tanna, nagla og hérna og beina, sérstaklega beina. Þess vegna er talið að svona aukin kísilinntaka, hún geti verið fyrirbyggjandi hérna við beinþynningu kvenna. Já. Þess að ef þeir eru duglega að taka kísil áður en þeir fara á breytingarskeið þá eru beinin það þétt og mikið steinundum í þeim að beinþynning verður ekki nálega til eins alvarleg en svo annars yrði ef að þetta hefði ekki tekið inn neitt kísil. Já. Þannig að hérna, fyrirtækið ykkar gefa sér líka, það ætlar að hérna, framleiða kísilega fæðubótt sem fæðubóttir. Vinna sem sagt, ég er þetta kísil úr hérna, affallsvatni eða hérna, virkjana, jarðvarma virkjana og selja sem fæðubóttirreinni. Það sem við ætlum að gera er bara beinlínis að taka bara jarðhita vökvann sjálfan og sjóðan mikið niður til að auka styrk uppleystra efna í honum og síðan hreinsan, hreinsa öll óæskilega efni úr honum og öll steinefni, jónir og þannig að kísillinu verður brættir. Þá verður þetta bara vatn með mjög fingirðum jarðhita kísli í og innhaldur engin önnur skaðlega efni og þá er þetta sérlega þetta sem svona fæðubótarefni. En hérna, nú þurfum við að taka okkur auglýsingalíf og eftir auglýsingar þá ætlum við að segja við meðal annars hvað er hérna í flöskunum sem er á fáum auglýsingarnum. EirikurJonsson.is Einn vinsælasti vefurinn. Fréttir fyrir fólk, fyrir þá sem vilja vita. EirikurJonsson.is Bombay samloka með salat eða franskum, tandúri marineraðar, kjúklingalundir, borna fram í speltbrauði með mango tjötni, fesku grænmeti og rætu, aðeins 570 kaloríur, 1890 krónur. Texas borgarar, Grandagarði 11. Brautarholtsvöllur einn af fimm skemmtilegustu sem Þórður Rafn Gissurarson, atvinnumaður á EPD bóndaröðinni, hefur spilað. Nýir félagar velkomnir, gbr.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Sæl aftur, þetta er þáttur af frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér Fíta og Burkni frá Geosílika og þið ætlaði að fara framlega hreinan kísil úr affallsvatni og segja mér, hvað í flöskunum hérna? Þannig að þessar flöskur eru hérna mínus þessi, þá voru ég að nota í lokaverkefni mitt, þetta kísil suðu kísil og hérna feldur kísli þetta nýjum svoðið sama þessi og þetta er jarðsjór hérna, sem hérna er nær og þessi líka feldur kísil og þetta er allt frá Reykjanesi og meðhöndlu með sérstaka tæki sem heitir SR tæki sem er Agnar IHF búin að þróa í hvað 13 ár núna sem kemur með mjög sérstaka efni kísil sem kemur úr hérna, þessi tæki sem er tengt alveg beint við Reykjanes virkjun og þá kemur kísilin í svona formi og sér að svona kemur jarðvökvinn frá hérna Nesjavellir og svona er þetta frá Já, er svona hér, munur á Reykjanes og Nesjavellir. Hér er hérna jarðsjór eða jarðhita vökvi að það er ósaltur hann kallar hann jarðhita vökvi og hellisæði. Þessi, hann hefur verið svoðinn í utanstyrkjan en það hefur samt ekki verið nót til að kísillin falli út þú sérð þessar er flösku hérna. Þetta er svona ský hérna. Þetta er bara aðskilja sig, sko. Já. En hvað kerfi er þetta? Þetta er úr Reykjanesi. Já. Og ef þú tökum til dæmis bara vatn beint úr borhólu og setjum í stóran tank. Já. Leið á vatni fyrir að kólna, þá sér maður að það myndast svona hvítt ský sem byrjar að falla til botns. Já. Það er kísill að följa að myndast þegar kísilsýra sem er upplausta form kísils þegar hún er að följa þaðast þá
myndast kísill á föstu formi sem mjög litlar agnir fengir þar. Þetta myndar svona sviflust, svo kallað. Já, já. En svo þetta hérna. Hefitt. Svo hérna erum við með ökva frá Helliseyði. Kísillinni því í vökvarnum þar, hann virðist vera mjög fingjörnur. Vistu, við séð það. Já, það er alltaf að sést ekki. Hann virðist vera alveg tært, sko. Já, mikið. Þessi, síðan hefur þessi vökvi hérna, hann hefur, við höfum hreinsað hann með sérstakar tækni sem við höfum verið að þróa. Já. Og svona mælikverði á hversu mikið á jónum eru vökva, það eru leiðinni. Já. Þannig að þessi vökvi er komin er í 6,5 mikrosímens sem er leiðinni, hérna, mælikverði á leiðinni. Já. Því að þetta er svona eins og þetta er mun, hérna, minni leiðinni en er í hérna, eimuðu vatni já. Á rannsóknarstofum til dæmis. Er þetta kísilríkt? Já, já. Það er þó að sjáast ekki. Já, þó að sjáast ekki. Það er mjög fín. Er, já, hérna, geða kísil. Það er nokkuð grömm, kannski eitt og grömm á kísil. Þess vegna er þessi vökva er miklu meiri líkamann myndi á auðveldri með að taka upp svona vökvi. Já, eftir en svona. Svona. Já, þessi væri svona væri ideal, sko? Svona outwardis. Þetta væri svona, ef maður allar að drekka. Já, það er ekki beint lístugandi að fara að drekka þetta. Nei, þannig að þetta er ekki vond bráður. Þetta er alveg bráðlust, það er alveg að smakka á þessu. Já. Og, en þetta er hins vegar ekki í þeim styrk sem við myndum vilja hafa það. Nei. Þá er fæðubótturefni, þá er þið mjög meira kísil í því. Já, sko. Þá, það er þá þannig að það er bara tekin ein matskeið á dag. Er sem sagt markmiði hjá okkur að hafa þetta bara í vökaformi. Já, já, það byrjum við. Að þá bara erum við að selja flöskur, kannski 500 millilítra og af svona kísilfæðubótturefni og fólk tekur bara einu matskið á dag. Lýsi, ja. Svo, já, eins og lýsi, sko. En svo erum við líka hugsa að, erum við byrjum að hugsa um næstu vöru sem getur kannski verið þá svona kannski íþróttadrykkur eða svona eins og silikavotir svona kísilríkur svona íþróttasportdrykkur svona sem við verðum þá með bragði kísil og tölvöluðum kísli en ekki nálítið eins mikið og í fæðubótturefninu að þú drekkur alveg heila flösku bara einu sko. Og það er þá með bragðefni og hérna og salti til að gera ísotóniskan svona þannig að geti hérna lagað komið salt í jafnvægi líkamans eftir áreynslu svitnum En hvað hérna, hva er þið komið langt? Er þið búin að fá okkur vörumerki eða eitthvað að venda á þetta? Við erum búin að láta hana fyrir okkur logo, brefsefni, nafnspjöld og við erum svona, að vinna heimasíðuna og það verið að vinna í hönnun umboða hennu núna. Við vorum svo heppin að rekast á afskapla hérna hæfileikaríkan hérna grafiskan hönnuð sem hefur gert þetta fyrir okkur á mjög góðu verði. Já. Við erum sparað á rosalega pening. En eru þið að vinna þetta í einhverju samvinnu við einhvern veginn eða allir þið bara vera tvö eða við erum í samvinnu við fyrirtæki sem heitir Agnir EHF þá sem svona aðalmaðurinn í þvífærdiki var leiðbeinandi okkar í lokaverkunum og það fyrirtiki á eins og er núna meir hlut í fyrirtikinu þeir eru þrýr í þessu fyrirtiki en þið byrjuðu í Reykjanesvirkun en þið ætlaði að vinna þetta með affallsvatn hvar? Frá Helliseyði og þá erum við komin í samstarfa þar við Orkuveitan Reykjavíkur sem alla eiginlega gefa okkur vökvann og bara vera til staðar til að hjálpa okkur, þú veist, að byggja starfsemi þar og við erum með samstarf líka við Landsvirkjun sem er líka mitt bara að stíða bak við okkur og við erum ekkert komið eins og er þú veist við, en ef okkur vantar í framtíð einhver aðstöðu eða hvað til að við ætlum að sjóða nýður vökvann þá erum við með samstarfa yflýsingu frá þeim og svo Keilir líka lifir okkur að nota labbið, þú veist, hérna efnafræði stofan hjá þeim og alla hérna orku rannsóknar og setrið, við hefum aðgang á því og við hefum starfstarf samstarfið þá En ætlið að
setja á lakirnar versmiðu eða hvað er? Já, við ætlum að gera það í frumkvöla setrið í hérna uppi eldi í Ásbrú og þá Katigo líka að stýðja bak við okkur þar, þróuna félagi í hérna uppi Ásbrú. Já. Þá allar að hjálpa okkur að setja upp verksmiðjan og fá starfsleyfið og markaðsleyfi og þannig að fullta af góðu fólki sem að hjálpa okkur. Já. Sem alveg ómetanleg. Það hjálpar okkur rosalega mikið að komast áfram og eins og þegar við komum bara með hugmyndin og segja okkur vandar þetta voru rosalega margir tilbúin að hjálpa og styðja bak við okkur munar alveg rosalega þetta. Já, þannig að háðum við gefst upp að vera að vinna sem lengi og ekki vera á launum og þú veist, ekki viss framtíðin. Þannig að munar alveg rosalega mikið það. Já. En hafið þið fengið styrki í það? Já. Við fengum frá Tekniþrónasjóður og við fengum 30 miljónir til 3 ára. 10 miljónir í sinn fyrir hvert ár og sem bjarga okkur alveg við vorum að taka svolítið áhættu fyrst til að byrja með þú veist, byrja með hugmyndin og kannski aðeins að eða tíma að sækja styrki og eitthvað svona og svo borgaði það sig í endanum Já, við vorum sem sagt að vinna alveg launalaust sko í 3 mánuði og til dæmis sem ég gat ekki verið á atvinnuleysisbótum eða Já, neinu, vegna þess að ég gat ekki skuldbundið mig sko, til að vera virkur í atvinnuleit sko, vegna þess að ég gæti fengið tekin þá... Maður taka smá að hættu fyrst Já, þannig að það var stöluður á þetta en hann borgaði sig Já, borgaði sig Við fengum þannan stóra styrk sem við vonast eftir og viðurkenning líka frá, þú veist, það viðurkenningin frá Tekniþrónasjóður að verkefni okkar þess virði Þeir eru til, alveg tilbúin að styrkja okkur af því að hafa trú á okkur verkefni og munum gera. Dæmið. Við munum alveg örugglega standa við þessu, þú voruði. Við sóttum líka hérna, við fengum líka styrk frá Landsbankanum sem þeir eru minn, eru með hérna nýsköpunar styrki og þjónustu og við fengum þar 500,000 og já og Þannig að þið eru á góðu róli. Já, þannig að við gátum loksins banda í hluta í tækið frá Þýskalandi. Já. Við erum að bíða eftir því að kemur í hana lok janúar. Þannig að við getum þá sett verksmiðjan á stað og byrja framlega. Já, það einmitt þetta þýska fyrirtæki sem framleiðir tækjabúnaðinn. Þeir eru líka samstarfsaðilar. Já. Og munum veita okkur 50% afslátt á öllum tækjum og ókeypis sérfræði tækingu og ráðgjöf. Frábært. Hvernig komuðust í kynni við þá? Það var í gegnum hann, gegnum leiðbindan okkar. Egil Einarsson. Hann tengsl við þetta fyrirtæki og þannig að hann reyndist okkur rosalega vel með því að rétta okkur svona samstarfs yfirlýsing. Já, það alveg hjálpa okkur rosalega mikið að vera samstarfi við Agnari HF út af því að þetta er menn með reynslu sem eru búin að vera í 13 ár í eiginlega að lifa á styrkum og svona. Þau vissu alveg hvar við ætti að beina okkur og hvað við erum að gera og hann er svo þekktur inn í þessi bransa hann Egil. Já. Þannig hann talaði, þú veist, hann rétti okkur samstarfa yfirlýsingu frá hérna, Orkuveitan Reykjavíkur og Landsvirkjun og allt það. Keili. Og Keili, já. Já, frá. Og frá hans ein fyrirtæki. Já, og þýska fyrirtækin líka. Og þýska, já. Þannig þá erum við samstarfi við háskóla. Já. Sprota fyrirtæki, annars sprota fyrirtæki og tvö orku fyrirtæki á landinu. Og það kemur lítur mjög vel út sko þegar maður er að sækja upp styrki sko að vera í svona í svona miklu samstarfi bæði skóla Akkurat. Og sportafyrirtæki sérstaklega og fyrirtæki þetta er frábært hvað er svona hérna því byrjði greinilega með glans en hvað er svona framtíðarplanið við ætlum að halda áfram að blómstra svona og umleið og við erum byrjað að framleiða fyrsta varan okkar, þá ætlum við að þróa vöruna, við erum nú þegar komin með hugmynd sem við erum að vinna að þessi vatni sem Björgni var að tala áðan og við erum búin að fá nemandi meistaranemi frá HÍ til þess að rannsaka þetta fyrir okkur hluti af verkefninu hans þannig þetta er nú þegar farin af stað svo þegar þetta er komið þá ætlum við að setja upp klíniska rannsókn áhrif svona kísil sem er meðhandla öðruvísi sem er sérstaka tekni áhrif á húð og hár og hérna axim og psoriasis og við erum líka aðla við erum mikið að hugsa hérna sérstakar húður eins og það er komin í þess að kísilgel
getur hérna, það eru margir sem fá mjög ljót ör eftir uppskurði, þetta hypotrópisk ör, það myndast mjög mikil örvefur. Það hefur komið ljós að með því að bera kísilgel reglulega í, á svona ör í vissan tíma, það getur gert mikið minni og minna áberandi. Já, er það. Þannig að við erum að spá í svoleiðis vöru, svo ætla, viljum við líka rannsaka hvort það sé þetta fyrirbyggja eða draga úr húðsliti. Já, svo eftir gláð meðgangu og svona. Já, svo konar fá meðgangu. Það er fyllt af hugmyndir. Já, já, þetta er þessar svona húðvörur og sérstaklega svona þessar snirtuvörur og svona. Það er alveg rosalega framlegð því svona vörum. Það er kannski framleiðslu kostnaðurinn er lágur en svöluverðið er mjög hátt. Já. Þannig að það er svona gull, hérna, gullnáma að komast í þess þessa vörutegundir. Já, einmitt. Sér nú ekki talað hlukkukrem. Já, einmitt. Það er holy grail, sko. En hvað reiknið þið með að versmiðan hérna, skaffi marga mikið atvinnu? Atvinnu? Já. Til að byrja með að við reynum að, þú veist, að halda kostnar í lágmarki. Já. Það var bara ég og hann. Já. En svo getur verið, þú veist, framtíðin 5-7 starfsmenn. Já. Sem myndi þurfa að vera þessa, já. Já, auðvitað sko. Já. Bara verður gaman að fylgjast með ykkur og hjartanlega til hamingi með þetta og ósk ykkur allsins besta. Takk alls fyrir. Og þakk ykkur innlega fyrir kominu og gaman að spjalla við ykkur. Sumleins, takk. Og ég þakka fyrir kvöld og við sjáumst þetta viku. Verið sæl. Night breezes seem